Abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai mơi tơm biă mơ̆ng kiăng ră ruai brơi kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dega ta, đuaĭ kơdŏp, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Pơ ƀing mơnuih ƀôn sang Dega ta lĕ, ră anai dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư adih. Hmâo tơlơi lu kơ tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng lu mơ̆ kơ tơlơi čang rơmang, laih lu tơlơi bơngăt ngêñ, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng wơ̆t kơ mơnuih sang anŏ gơ̆ đa rơkơi dŏ sơkrư̆ mơnă, ƀu hmâo tơlơi duah lăng ôh. Yua anŭn anai kơ ñu tơña rai kơ mơi ayŏng adơi ƀôn sang, ră anai hiư̆m pă lĕ kơ bruă. Đưm đă ră hlâo dih hmâo, thâo khăp pô dih, thâo khăp pô anai, hiư̆m pă ră anai lĕ tơ truh laih, laih dŏ kơdŏp laih, mă bruă laih, hiư̆m pă lĕ ƀu tui sem, tui tơña ôh, tui lăng ôh lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, kâo khăp pap abih bang mĕt wa. Ayŏng adơi mĕt wa khŏm tui ƀôn sang anih ta jĕ. Yua anŭn ih ƀuh laih, kơ tơlơi hơdip, ană čar Kơmar ta lĕ anŭn gleh mơ̆n, ta ruă ruai lu dơ̆ng gleh mơ̆n. Yua kơ lĕ, mơnuih ta lĕ tơpul hăng kơ pơmôtô biă. Čim klang yŏng krua hăng dlông. Anŭn anai ih thâo sa drơi čim klang lĕ ñu ƀuh abih bang ñu pơr hăng dlông dih. Samơ̆ lĕ ñu pă krua ñu lĕ čơ̆ tơdah ŏng kiăng lăng dlông hăng dlông, ngŏ dih lĕ. Ñu lĕ hiư̆m pă, anăm tlao hŏk ôh, ŏng kĕ ƀơi tơkai kơ anai kơ pơr biă dih ŏng hăng dlông dih. Anŭn čim klang lĕ kơ krua. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu nao klang, ñu kĕ ƀơi tơkai klang, klang pơr dih hăng dlông. Laih dơ̆ng hlâo dih ñu hŏk, ñu ƀuh tơlơi mơak. Mĕt wa. Čư̆ čan kyâo pơtâo čroh noh ñu ƀuh abih bang. Mơ̆ng anŭn ñu hŏk yơh. Krua ñu tlao hŏk hiư̆m pă, tơgơi ñu anŭn ƀu hmâo kĕ ñu phưi hĭ. Lĕ yơh. Lĕ hĭ blŏn yơh. Đôč yơh. Tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang Dega ta hmâo phara lăm mơ̆n. Ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam ta lĕ tơjuă arăng čăm piêng kơ hil pơmă kơ Yuan. Ayŏng adơi ƀing ta. Samơ̆ nao hĭ tơlơi mơak hiư̆m pă. Ñu wơr yơh. Mơsĕ čim klang lĕ kơ krua anŭn. Ñu ƀuh lŏn čar arăng mơak, ƀuh čroh čư̆ čan, ƀuh čroh noh, ƀuh dêh dâo, ƀuh sang dŏ, anai dih mơak mơai anŭn. Wơr yơh pơtlon anŭn. Ta dŏ hmâo phara lăm mơ̆n mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng plah čun biă, ayŏng adơi mĕt wa. Mơ̆n kơ dram gơnam pô dih, ƀôdah pô dih ôh, mơi kiăng abih bang tơ ih, ta đuaĭ laih. Pơ hiư̆m ƀing dŏ sơkrư̆ mơnă, laih hiư̆m ayŏng adơi plơi pla ta ră anai hiư̆m pă ta pơmĭn tơ ñu. Hiư̆m ƀơi ta kiăng čuh lŏm tơ ñu amăng tơlơi pơhiăp. Ƀu djơ̆ ta čuh lŏm ñu tơlơi prăk, ƀôdah tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă yơh ƀôn sang. Kơnơ̆ng tơlơi čuh lŏm tơ gơ̆. Brơi gơ̆ tui gir hơdip laih dơ̆ng tui gao hĭ tui sơkrư̆ mơnă. Pơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ, hơnai lĕ dơ̆ng rơkiă kriê tơ gơ̆. Čuh lŏm tơ gơ̆, brơi gơ̆ thâo kring tang tơ gơ̆. Anŭn hơnai lĕ ta ƀuh. Yuan, kơ kâo pô ayŏng adơi ƀôn sang, kâo dŏ sơkrư̆ mơnă. Kâo ƀuh lu Yuan. Tổ chức Yuan lĕ kơ ñu, ƀu djơ̆ ta bơni kơ ñu ôh, samơ̆ ñu lĕ. Ñu hmâo phŭn akha, ñu thâo gum gôp mĕt wa. Thậm chí ñu brơi hră đại sứ Mi trŭn nao bưp anih tih, trại Nam Hà, kiăng bưp pô ƀai. Ñu či bưp Nguyễn Văn Lý hlâo dih. Ñu bưp, so Nguyễn Văn Đài, ñu bưp mơ̆n. Lĕ lu Yuan pơkŏn tơ ñu bưp mơ̆n. Yua hơget lĕ tơbiă mơ̆ng phŭn tổ chức, ñu hmâo phŭn akha, ñu thâo gum gôp mĕt wa. Anai ta črê pê ta anŭn hmâo thâo gum gôp mơ̆n. Samơ̆ yua hơget lĕ pran jua kơtrăp, hil đơi. Mă pran jua kơtrăp, hil. Hơget kơtrăp, kơtrăp, huĭ, huĭ rơngiă gơnam anai. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi đaŏ, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă ñu ngă, ñu ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi hơget ñu ngă, ñu đuaĭ, ñu ƀu ƀuh lĕ. Ñu pơmĭn lĕ hĭ lu Yuan plư, Yuan čŭt nao kơ prăk, lĕ ƀuh tơlơi mơak, lĕ lui abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn mơi ruă ruai anai, khăp pap abih bang mĕt wa. Kơ tơlơi anai lĕ, tơdah mơi ruă ruai lu ƀing dŏng gleh mơ̆n, yua hơget gleh lĕ, gleh mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta mơi hmâo mơ̆n ñu ƀuah kơ mơi, lĕ hil kơ mơi rĕ mă tơlơi soh tơ ñu, laih dơ̆ng, ngă bruă ƀu djơ̆ tui hăng ñu kiăng ôh. Tui kơ mơi pô ayŏng adơi plơi pla, mơi pô jing ană ƀôn sang đôč. Mơi rơngot hning mơ̆n, ayŏng adơi plơi pla ta anih lŏn čar Việt Nam dih, ƀing rơkơi dŏ sơkrư̆ mơnă, ƀing ayŏng adơi ta hơnai dŏ rơkiă kriê, đa nao dih nao pơ anai ƀu dưi ôh. Thâo lĕ arăng ngă sat či tơbiă đuaĭ ƀu dưi ôh. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta pơmĭn, kơ mă bruă, brơi thâo djru kơ ană ƀôn sang. Ơi Adai pia laih ta truh pơ Mi, ñu kiăng ta mă bruă. Ơi Adai tăt laih ta, hmâo pran jua, brơi pran jua, lĕ hmâo tơlơi pơmĭn, hăng tơlơi luă gŭ. Anŭn ră anai kâo ƀuh kâo ruai lu wơ̆t, ană ƀôn sang ta khăp biă mă, lŏn čar. Samơ̆ kơƀah tơlơi mơgŭ. Tăp năng hiư̆m pă, ƀu khĭn hiăp ôh, ƀu khĭn lĕ ôh kơ tơlơi Yuan tŭ juă huĭ dah kiăng glaĭ Việt Nam dơ̆ng. Anŭn kâo ƀuh ră anai hiư̆m pă met wa. Lŏn ta rơngai laih hă, tơlơi ta mơak laih hă, ta glaĭ Việt Nam. Pơ ƀing ană čô čĕ ta brơi gơ̆ glaĭ Việt Nam gơ̆, gơ̆ ƀu thâo hmâo bruă kơ ôh, ta ƀu thâo gơ̆ ôh. Pơ ta, dah wĕ, kơ tơlơi rơngai sat. Ƀu djơ̆ ih pơdah mă 2001 ôh ih či jing. Ƀu djơ̆ ih pơdah mă thŭn 75 ôh arăng či tŭ juă pơdjai ih, ih jing hmâo. Ih pơdah grăp mơnit mông tui ih mơñum ia tui huă asơi anŭn met wa. Pơdah tơlơi soh Yuan anai. Laih dơ̆ng tơlơi pơdah Yuan ƀu djơ̆ pơdah pơ Mi ôh, pơdah tar ƀar, wơ̆t Yuan hmâo pơdah ƀu Yuan thâo. Yuan anai yua anai ƀôn sang. Pơit hră tổng lãnh sự, pơit hră pô tổng quốc hội Mỹ, anŭn kah. Anai nao tổng pơit mă hră tổng lãnh hội Mỹ đôč. Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đôč, laih dơ̆ng tổng lãnh sự ƀing tơpul mă bruă grup Đảng Cộng sản Việt Nam tŭ Mi dih hmâo mĭn ôh. Yua hơget ñu ƀu khĭn pơit, kiăng Mi đôč anai čơloh pơit, ta ƀu čơloh ôh. Anŭn ta ƀuh tơlơi mơ̆n, kơ tơlơi ruă ruê. Tơdah mơi ruă ruê lu ƀiă dơ̆ng lĕ, anŭn ayŏng adơi plơi pla ta lĕ mơi mơgao. Anŭn tơlơi anai khăp pap abih bang met wa, mơi hiăp ƀu djơ̆ mơgao ôh, mơi abih bang bruă mơi pŏk brơi jơlan čih čang tơlơi ih. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ mơi pô brơi sa jơlan mă bruă. Laih dơ̆ng khăp kơ ană ƀôn sang tŭ čŏk hia ră anai. Hơdôm pĭn ta či jing dơ̆ng. Yua ih ƀuh laih, ană plơi pla ta anai, Yuan hiăp djai mơnuih mơsĕ, djai ngui đôč, mơsĕ apui asâo mơnŭ đôč. Thâo mơnua ôh. Jrai ta tui kơ anih, tui kơ sing anŭn mơ̆ yơh. Jrai ta jrŏm djai Yuan ñu pă, phak. Hơtuh. 50 triệu. Đa 20 triệu. Tui Yuan jrŏm mă Jrai ta hiư̆m pă, brơi mă 30 triệu đôč, 20 triệu đôč. Hiư̆m pă ta mĭn lĕ. Či ƀơi ñu lĕ tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lăng ană ƀôn sang Đêga ta hmâo nua ôh. Yua ƀu thâo năng ngă đôč ñu brơi 20 triệu anŭn. Biă mă ñu ƀu brơi ôh. Ih ƀuh lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Mơ̆ ră pơdjai kăp ñu dŭm sapăn čô đôč, sapăn čô đôč djai. Hiư̆m pă, ñu mă pơdjai, ayŏng adơi ƀôn sang lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Anŭn mơ̆ pă. Laih dơ̆ng dŏ krư̆ hơnai dŭm čô, 90 dŭm čô. Ih ƀuh, anŏ ka yap ôh ƀing djai anŭn. Djai pơ ia, djai mă đang phê, ka ƀu yap ôh anŭn. Samơ̆ mơ̆ng truyền thông thế giới ñu pơdah, mơ̆ ñu ƀu pơdah ôh. Ñu pơdah anŏ arăng djai tơ ñu anŭn, pơ ană Đêga arăng djai anŭn ñu ƀu pơdah ôh. Yua hơget lĕ? Anŭn anai ñu phân biệt kỳ thị sắc tộc. Anŭn yơh lĕ mơ̆ ta. Yua anŭn kơ mơi dŏ ră mơnit anai lĕ mơi dŏ tơkrah lian lĕ mơ̆ hmâo tơ mrô sa mơi kiăng tŭ ơ hrŏm bit pran jua met wa khŏm dŏ ƀôn sang. Dŏ Thái wơ̆t dŏ pơ Mi. Ta anăm dŏ ngă tơpul, tơpul ta dih, pô dih tơ, pô dih khŏm ta pơrnôm, mă bruă djru kơ ană ƀôn sang. Tơdah ƀing ih lĕ ƀu thâo plih ôh, mơ̆ng thŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi. Ta nao kơ tơlơi djai, ƀing tha ta djai, ta ƀuh tơlơi rơngai ôh. Lĕ sĭt kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hơnai ih thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang met wa khŏm dŏ. Ƀing rơgơi kơnuk kơna hơnai đa 70 thŭn, đa 60 thŭn, đa 80 thŭn lĕ đa. Tơdah ñu ƀu gir ngă hiam, ƀu pơtrŭn ôh pran jua ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu tŏng nao kơ lĕ hrơi tuč yơh. Ơi Adai iâu kơ anai kơnh hơgi ñu ƀu thâo tah. Mơ̆ng anŭn ñu kiăng ngă hiam. Mơ̆ng anŭn ñu kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn ñu kiăng pơdah tơlơi soh sat arăng. Prai kơ ană plơi pla mơ̆ng anŭn ñu ngă. Mơ̆ng anai yơh Ơi Adai brơi ih khŏm ngă. Mơ̆ng anai ană plơi pla tơ čang hmang tơ čŏk hia brơi ih hmâo tơlơi dưi pơdah đĭ abih bang. Ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn mơi bơni mơ̆ kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla ta hmâo sem lăng ruă wai bình luận kơ mơi, tơña kơ mơi kơ tơlơi ƀu čơkơ̆ mơnă. Laih yua mơ̆ng pă phŭn kha kơ biă. Tơdah ƀu hmâo ôh triă wai mơ̆ thâo pơtrŭn tơlơi ur krao lĕ. Ană ƀôn sang či ngă hlŭn Yuan mơ̆. Či djai mơsĕ lĕ tŏp mơ̆. Samơ̆ ră anai hmâo laih triă. Pŏk laih, ană ƀôn sang ngă laih, pơkơdơ̆ng laih, gum gôp laih, pơlir laih, djai čơkơ̆ mơnă laih, djai pơlir tlâo laih. Pơ ta hiư̆m pă, hơnai. Ta truh laih, mơdăp hĭ abih. Laih ta truh laih, kiăng glaĭ nao ngui Việt Nam dơ̆ng. Nao glaĭ ngui hăng Yuan, tăp năng mă prăk đôla tăp tuh kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn mơ̆ pă. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla, khăp ƀing bơni tơ ih sem lăng, rơkâo khăp pap, ƀing kâo hiăp abih bang kơ met wa, tơlơi kâo pơhiăp anŭn lĕ, ƀiă mơnuih đôč Yuan ƀiă đa số đôč, kơ tơlơi thâo hluh kơ bruă đi čar. Laih dŏ ƀiă mơnuih mơ̆, kiăng glaĭ Việt Nam, ƀu glaĭ abih bang mơ̆. Anŭn mơi kiăng.